Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bái bein? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, miyo gom así. Miyo onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Ziín Rohingya ókkol Arkanor bútore asé, hítarar uore Mog bagir torfóttun becá becí zulúm ókkol gorér, ar híinor babote Bormar átiyar dóijje de faáthi ókkole hosúri der, ar Bangladecór kemor mazé Rohingya koumor uore átiyar dóijje de faáthi híine edda Bangladecór hókumotor zimmadaror torfóttun hon torika loiyóre zulúm gorér de iínor dhithéilor sáte hoiyum buli acá gorí. Ziín niki Butidongor mazé Mog bagiye Butidong thoónoré kobza goijjé buli hoiyóre elan gorónor baade ziín Rohingya ókkol asé, hítarar smartphone ókkol asé de híinoré cek gorér, ar endilla WhatsApp asé né sar, ar sai baade tuáñra bidecór mazé ADR óiya noóiya hóbor ókkol foóñsor buli hoiyóre endilla dóriyóre mobail loi hári loi ekzonottún 5 lak, 10 lak, 20 lak héndilla endilla thiañ Mog bagiye gunári lodde híanoré dahá zar. Ar endilla dina faile tuáñra zindigi bór añára ziyólor mazé táiba de eén hoiyóre yó héndilla lizar goi de yíanoré yó dahá zar. Ar tuáñra military council loi milló, ar ARSA loi milló, ar oinno ARA asé de itarar loiyóre miliyóre tuáñra Mog bagiré bodnam goríbolla kucíc gorór, bidecór mazé golot information ókkol foóñsaiyóre eén hoi. Din Butidongor mazé Rohingya ókkol asé, itarar uore Mog bagir membar ókkole becá becí zulúm ókkol gorér de híanoré dahá zar. Ar Mog bagiye héndilla Rohingya koumor uore zulúm gorér de gorér. Ar din Rohingyar átiyar dóijje de faáthi asé, itara ziín WI tablet ókkol asé, iínoré besa kina gorér buli hoi duniyar muúntu endilla elan ókkol gorér de yíanoré yó dahá zar. Zendilla Mog bagiye ziín tabletor besa kina gorér híin tará gorér de uggúa Asiyar mazé dhoóñr tabletor geng boni giyé goi de yíanoré dahá zar. Endilla Mog bagir ziín niki tablet ókkol asé híin bidecór mazé jaáñs bori bori billion dollar thiañr endilla foóñsar. Ar hítara oinno kiyór honíkka zorurot no, tará tablet bisiyóre endilla becá becí foicá loi giyé goi. Ar bidecór ziín niki NGO ókkol asé, itaráre endilla attack ó gorér de yíanoré dahá zar. Ar zibá niki goto hailla military councilor torfóttun 150 zon foijjonto zaiyóre házinna binna tará fara ókkolor mazé zai zaiyóre sáf gorér. Ar din Mog bagi ókkol asé, hítara farar mazé goliyóre táikke né no táke, endilla asé né nai, iínor babote sáif gorér de héçe. Ziín Mog bagir hás goríyoré agent ókkol tablet besa kina gorér de hítararé endilla dóri faijjé. Ziyán niki Mog bagir tablet besa kina gorér de faáthi dóijje de héçe, zibá niki Yekwa Thumor góror nombor 208, zibá niki Mya Naing Thu, 45 bosór, bafor nam Aung Kyaw Thu hoó de, ítar góror mazé WI tabletor kis endilla becá becí faiyé, ar héçe 7,50,000 foijjonto WI dana ókkol faiyé, ziín 1.5 million foijjonto, hás gorí Borma thiañ 1.5 billion foijjonto, million no, billion thiañr héndilla nicár dabai ókkol faiyé, ar hítararé kanuni torika loi Bormar hókumotottún action loibó buli hoiyóre hoiyé. Ar héndilla Mogor gór ókkol Mongdur mazé agagura cek gorédde óite gile becá becí héndilla nicár dabai ókkol faa zaibó. Ar Mog híine Rohingyar nojuwan ziín asé, itaráre estemal goríyoré tablet ín besa kina gorér. Ar héndilla dóra háile yó Rohingyar fuain ór, yíanor mazé Rohingya ókkol bodnam ói zargói. Ar Bangladecór kemor mazé yó héndilla kessú Rohingya refugee ókkolóre estemal gorér, ziín niki kemor mazé drugs lord ókkol asé, itarar torfóttun estemal gorí Rohingya refugee ókkolore yó endilla bodnam gorédde yíanore dahá za. Ar zendilla óuk goi, Mog bagiye Rohingya koumottún foicá hamaibolla kucíc gorér, ar ehón Arkanot becá bicí zor der, endilla zoror mare zin gór sára bari sára ói giyé goi, itarar halot zoror mare gura gura fuain bizi bizi honomikká sára nái, endilla halotor mare tarar duk tokolif hoddúr óibo de hían onora añárattún aró bec zaniba. Ze zettú fare héttu hár mikkattú modot goríbolla kucíc goríba buli acá. Ar din niki Mog bagiye Arkanor mare zulum ottasari ókkol gorédde íinor mare Mog bagiye sáf goríyore añára nogorí buli hoi inkar gorér, ar zen tará héndilla híinor babote dahái der, itarare edda domki dedde yíanore dahá zar buli hoi. Zibá niki Sai Anasing Sainsiye Lutu Loicamu Committee zibá niki AJMM asé, ibár torfóttun endilla añára dekír buli hoi elan nama kada niyalaiyé, zibá mare Mog bagiye 195 organization or torfóttun Arkanot gorédde zulum híinor babote proof goríbolla buliyóre Mog bagir torfóttun hoiyé de híanor mare todde goríbo, aró hítarare domki dedde héndillar elan nama ókkol dahá zar buli hoi Khit Thit Media mare lekké de yíanore yó dahá. Ar zibá niki elan nama asé, ibá mutabek 195 organization, zin civil society organization, baade PDF ókkol, ar Bormar military uldati aiyé de zin organization ókkol asé, itarar torfóttun niyalaiyé de híinor mare saik goron, baade zorurot óiye de ói gile saik gorí, zorurot óiye de ói gile endilla hítarar khelaf action loibolla, ar sóiyi insaf zin niki asé iínore daháibolla, dimokresir zin niki tor torika asé iínolla buliyóre añárar torfóttun héndilla zin dorhás goijjílam, iínor mare tarare añára yáni ki gom hísafe, tarár loi gom hísafe añárar torfóttun dorhás goijjílam de. Kintu ehón zin niki Mog bagi ókkol asé, hítarar torfóttun zin elan nama ókkol asé, iínor mare tarár elan nama mutabek dahá za de ói gile, endilla tarár organization or zin member ókkol asé, itarar torfóttun goijjé de híinore wafes saik gorí saza no diyóre yó, en 195 organization híinor nam ar leader ókkolor babote añára meeting hísafe thík gorí raikkí buli hoiyóre hoiyé de hían. Átiyar sára manúic zin niki asé hítarare átiyaror bol loiyóre zen tará niki uldati aiyóre asé itarare saf sutura goríyore sai siti duniyar muntu domki dedde yían añára dekír buli hoi elan nama mare niyalai. Ar añára átiyaror bol loiyóre hás goríyore zin Bormar military ókkol asé, itara public ókkolore 100 bosór foijjonto óiye de zulum goríyore aiyér. Ar Sai Anasing Wada zibá asé, íba siyasotot ar lorai mare dhoilla bodhoilla torika loiyóre beggúne ekku fúañti military council íin loiyóre lorai goríyore zar. Ar zin niki Mog bagi ókkol asé hítara uggúa átiyar dóijje de organization zin niki asé héndilla hísafe, ódode military ye zendilla átiyar dóriyóre domki de torika híba loiyóre yó oinno átiyar dóijje de party ókkolore domki dedde hían añára dekír, yíanolla añárattún gom no lage buli hoiyóre AJMM or torfóttun hoiyé de yíanore dahá giyé. Ar zin niki ULA asé hítara hondilla buijjé hoódde óite gile añára hoi no fari, kintu tarár torfóttun zin niki juab diyé elan goríyore iínor mare zin tholoiye gorédde dustó ókkol, party ókkol asé, ítara endilla normiyotor sáte tarare endilla rasta ókkol dahái diyé sóiyi ruzu zaibolla, kintu ítara aró iínore gom no buzí, hóraf buzí, tará iínore meeting thík goijjé buli hoiyóre estemal goijjé de hían. Átiyar dóijje de party uggúaye hon mani yían ekkán dhoóñr domki hísafe buzá za buli hoiyóre zibá niki AJMM or boho komitir uggúa affúe Ko Win Naing hoóde híbar torfóttun Khit Thit Media re hoiyé de yíanore yó lekké. Ar AJMM zibá asé, ibár torfottún ziín gulamir zindigir rakíbolla buliyóre military councilor zibá niki rasta asé, iínoré uldái wafes átiyaror bol loiyóre, siyasi rasta loiyóre, cúndor goríyoré, ham goríyoré aiyédde héçe. Ziín niki pablik ókkolor hefazoti entezam asé, iínoré dina farde iínolla, híinoré añárar torfottún pablikor monca loiyóre, pablikore hefazot goríbar rasta ziyán niki asé, yiánoré añára buzí loiyí de híanolla ze óuk goi, zulum goríya ódde óite gile iínor helaf añára abas tuliye zaiyum buli hoi juab diyé. Ar ere bútore forók goráttun aró Mog bagi, Mog, Ruáingga forók gunottún aró ki óiye dé ar kiyór zoriya óiye dé, iínoré mili zuliyóre, malumat loiyóre, óiye dé híinor hélaf ekcen loiyóre zimmadari zodi adai gorídde óite gile ar ziín niki endilla bálai saádde ítara early warning hísafe ziín niki fozzat no fán kucíc goríyoré faridde óite gile muúmor zindigi ziyán asé, yián bála ói aibó de yiánolla buliyóre añárar torfottún kucíc gorír, zendilla óuk goi insán hátere ar Bormar decitta hátere, Bormar oinno decitta hudunor uore ettorfiya goríyoré bol cókti nái de híanolla átiyaror bol loiyóre zulum goré de híinor mare añára hámoka wafes juab diyóre zaiyum. Ar ziín niki Ruáingga koum asé, ítara átiyar sára komzur becá-becí zulum hái aiyédde héndilla hálotor mare. Military councile zendilla goijjé héndilla zodi Mog bagiyó goródde óite gile yián okkodat utarar dóil fuan crime ói zaibou goi. Ar Mog bagi ziín asé ítara átiyar sára ziín niki tholoiye gorédde hítararé, ar átiyar loi tholoiye gorédde Bormar bútore hítararé, saái sitiyóre social media mare aiyóre dómki ókkol der héen hoódde óite gile onora beggíline buzí soó. Átiyar sára ziín Arkanor bútore Ruáingga ókkol asé hítararé hoddúr zulum ókkol goríbou, ar hodún dómki ókkol dibou, ar hodún saf ókkol dibou. Kiyólla hoilé Mog bagiye beggílinoré inkar gorér, ar beggílinoré dómki der, ar héndilla nogorér buli hoiyóre gorér, ar nogoré buli hoi tará hoódde híinoré nathok banaibólla video ókkol show up gorér, ar héndilla dhoilla bodhoilla crime ókkol tarár torfottún gorédde híinoré inkar gorér buli hoiyóre MP Shwe Maung sáfor torfottún hoiyé, aró híbar Facebook or mare hoódde, añár Facebook Messenger or mare ziín niki Mog ókkol asé ar Mog bagi ókkol asé, ítarar supporter ókkol asé, ítarar torfottún Messenger or torfottún dhoilla bodhoilla galali ókkol gorér, becá-becí dómki ókkol der, íinoré añí meddeng hísafe rakír, kintu híinoré honóttor mare añí block gorí nodi, ar tará hoilé hoók añí nizam mari táikki juab ó nodi, ar sóiyi ódde óite gile híanor mare juab dir, golot ziyán niki hoór híanoré meddeng hísafe thík gorí rakír, thaimor uore hítararé bála ekkán hádiya hísafe diya zaibou. Héen hoiyóre MP Shwe Maung sáfor torfottún hoiyé de yiánoré dahá giyé. Ehá koumiyoti fozzat ar Mog bagir torfottún ziín niki Bangali buli hoi hoiyóre Ruáingga koumoré sáf goríbolla kucíc gorér, hate speech ókkol hoór ar tarár leadership ziín asé iín corrupt zettót óiye. Goto háilla zibá niki NUG hókumotor uggúa mocora óiye, héçe bútore NUG r zibá niki yayi president, temporarily president zibá niki asé, Duwala Cila zibá niki asé, ítar torfóttun hoódde, Arkanor mare ziín niki duniyar nozor diyóre táikke dé Ruáingar mamala ziín niki asé, iínor babote añára guzori giyói dé hálot híinor, hás gorí guzori giyói dé golti híinottún sóbok ókkol loiyóre cántir saáte tákibolla buliyóre, ziín niki NUG asé, ítarar torfóttun héndilla dorhás goijjé dé, Guzori giyé de golti híinottún sobok loiyóre cántir saáte hon torikale táki fariyum, ibáre añárattún gorá foribó. Yáni, Mog bagiye din Arkanor bútore zulum ókkol gorér híinot duniyaiye hás goríyore diyan di raikké de, ziín niki Ruáingar mabala asé, iínor mare añárar torfóttun guzori giyé de din niki mabalat ókkol añára cun goijjí, iínore dháke aniyóre, hé golti híinorettún sobok loi, añárattún gorón sa buli hoiyóre hoiyé ar dhákottún, din niki añára cántilla buliyóre beggín ekku fúañti mili zuliyóre tágiyum de ziyán niki añárar nozoriya asé, yiáno becá bicí zoruri. Yiánolla Arkanor ziín niki gonsong ókkol asé hítarattún becá bicí kucíc gorí aiyér de aró fozzat iín becá bicí nofan yiánor yó añára dekír. Ar manúic zominoré moksód banaiyóre, ziín niki zorurot noó de koumiyoti fozzat ókkol ar hate speech ókkol endilla muúmikká nofan. Beggíline mili zuliyóre kucíc goródde híanoré yó añára dekír ar añára yó kucíc gorír buli hoiyóre hoór. Ar Arkanor mare ziín military council asé hítara laráin mare hári zargói de híanolla Arkan Mog bagi ziín asé ítara zite de híanoré elan gorér. Ar héndilla thaimor mare Ruáingar mabalar babote ziín niki Arkanor fozzat ókkol asé iínoré dhoilla bodhoilla torika loiyóre banar ar hálot híinoré beggínottún mili zuliyóre cángoronnán becá bicí zoruri buli hoiyé. Hás gorí Arkanor mare ziín niki military council asé ítara laráittún hári zargói de híanolla buliyóre Mog bagi ziín asé ítara zite de híanolla. Iínoré bordac gorí nofariyóre Arkanot hás goríyóre annau thegga biyadonna buli hoiyóre Potowi naingeye biyadonna buli hoi tará dibá niki koloni seni loiyóre, yáni gulami torika loiyóre aij foijjonto Ruáinga koum híin lagatar zulum ottisarir mare asé ar tará honókkada cántir rastar mare foóñsi nofaré de híanolla buliyóre mabala iín hól goríyóre insán hátere taráre maniyóre beggínottún endilla taráre cántir rastar mare lizai. Ar ziín niki mabala asé iín hóraf rastar mare nozafan. Mogor lidar odda Ruáingar lidar ókkole kucíc gorédde yíanoré yó daházar, yíanolla buliyóre NUG torfóttun ziín niki ehón solodde hálot híinor uore koumiyoti fozzat bari nozagói fán zeddúr fare héddur añárattún thánda gorá foribó, ar ek dhák loi ek dhák dunímikkattún modot gorá foribó buli hoiyóre NUG r presidentor torfóttun hoiyé de yíanoré dahá. Ar dibá niki koumiyoti rasta asé, ibá loiyóre saádde óite gile fozzat dhoóñr óibo, insáni hátere, insáni hókkor hátere nozoriya loiyóre mabala iínoré hól gorá foribó. Becadiya mare, insaniyotor mare hás gorí dhoilla bodhoilla mabala ókkol, fozzat ókkol daháza, iínoré bicí doromoror sáte dóri ar nozoriyaré mozbut rakí mabala hál gorá foribó buli aññí buzír. Yíanolla añárar torfóttun NUG ye zibá niki insaniyotor nozoriya, insáni hókkor nozoriya zibá asé, ibáre muúntu diyóre sai siti buzí sinti añárattún mabala iín hól gorónor mare sáñti diya foribó. Ar ehón ziín military council asé, ítara Ruáinga ókkolore dóri dóri lizaiyóre Mogor loi larái goríbolla, larái training ókkol der, átiyar ókkol diyóre Mogore mara bad di, iínoré yó hon torika loiyóre rukiyum, e rasta yíano becá bicí tuwa foribó buli hoi NUG r presidentor torfóttun hoiyé de yíanoré yó dahá. Kintu tará Mog bagiye ziín crime ókkol gorér iínor babote nohó, kiyólla hoilé lal kutta cíyalor bái zendilla óibo goi, ítara duniyar support faibolla buliyóre tará iín honó dhoilla gorédde yíanoré yó daháza. Ehá, NUG baade military council Mog bagir zulumor zoriya 10 lak foijjonto Ruáinga Bangladecót sára loi de ítarar háloto becá bicí betela de yíanoré dahá za. Kiyólla hoilé ehón kemor mazé beca beci Ruáingga ókkolor hálot betala dehá zar, Ruáingga koumoré ARSO fatiye ar APBn fulic miliyóre dóri dóriyóre Bormar héçake militari edda Mogoré bisi féler hoódde yíanoré yó dehá zar. Ar héndilla híba mutabek kemor mazé Ruáinggar nojuwan ókkol, gura fuain ókkol, beçiyain ókkol hoódde añárar fuziyaindóre militari Mogor átot bisito nodiyum, ar híinoré añára juab di zaiyum en hoi beggín ettefakor sáte mili giyé goi. Ehá, endilla goto raitta yó, ziín niki APBn fulic asé, ítara farailla ókkolóre ar ziín niki kemor bolok ókkol asé, iínor mazé zai zaiyóre tuáñra endilla 20-30 zon gorí goríyóre fara di faribá de, faijja thiya niyoli no faribá, bolok thiya niyoli no faribá, añára niyolódde dekíle iínor kélaf ekcon loiyum en honór zoriya. Endilla ziín niki Ruáingga ókkol asé, ítara 10-15 zon gorí gorí bolok mutabek endilla fara ókkol dedde. Héçe APBn fulic odda ARSOr membor ókkol mili aiyóre ziyán niki kem 17 AH 107 bolok asé de, yíanor mazé goto raitta 2:30 baze fuáñitta aiyóre guli maijjé, guli maranor zoriya uggúa Ruáingga mori giyé goi, ar tin sair zon foijjonto pablik beca beci zohóm háiye buli hoi kemottún Ruáingga ókkole hoódde yíanoré dehá zar. Ar ze Ruáingga uwá niki mori giyé goi híbar nam Nur Faisal, ar híba uggúa endilla 10 kelas, endilla ziyán niki New Moon High School asé, iínor mazé endilla lekáfora gorédde endilla uggúa fua, ar ítar fúañti aró sair zon foijjonto pablik endilla beca beci zohóm óiye hoódde yíanoré yó dehá zar. Ar ziín niki Ruáinggar kem asé, iínor mazé hás gorí ARSO udda ARA ziín asé, ítara héndilla Ruáingga koumoré dóri dóri loi zargói de yíanolla maiyafuain ókkol górottún niyoliyóre héndilla nizor fuziyaindóre héfazot gorá 20 tarík Me 2024 or din lotiyóre cúru goijjé. Ar héçe din bodin héndilla daháit ókkol beca beci baijja baijja adá forainna goli fulicoré gosái dedde héndilla yó dehá za. Ar ziyán niki kem 1 asé, yíanor mazé ziín niki APBn fulic, ARSOr membor ókkol asé, ítara adda Ruáingga dormiyanir mazé héndilla beca beci mukabela ókkol óiye, ar héndilla ziín ARSOr membor ókkol asé, beca beci zohóm ókkol óiye, ar ziín ARSOr membor ókkol asé, ítarar bañca ókkol héndilla Ruáingga refuji ókkole báñgi felaiyé, ar ziín niki zohóm óiye iínoré APBn fulice loi zaiyóre dabai ocúd cúndor gorí héfazot gorédde yíanoré yó dehá giyé. Ar ziín niki ARSO membor ókkol asé, hítararé bas bori boriyóre APBn fulice loi zargói buli hoi endilla hoódde yíanoré yó dehá giyé. Ar endilla beca beci átiyar ókkol mariyóre ziín niki Ruáingga ókkol asé, hítara beca beci zohóm ókkol óiye. Ar endilla vidiyo ókkol beca beci dehá giyé, kem 4 vidiyo zibá niki kem 4 asé bolok bir, héttu uggúa vidiyo endilla social midiyar mazé dehá giyé de, ziín niki Ruáinggar gura fuain ókkol, nojuwan fuain ókkol, maiyafuain ókkol, beçiyain ókkol ziín niki asé, hítara ARSO udda ARAr kélaf héndilla tíyaiyé de laçi ókkol, ar héndilla gura gura súri ókkol héndilla loiyóre baáre niyoli giyé goi, ar ziín niki nizor maa boinaindóre dóri loi zargói de iínor kélaf tíyai giyé goi, ar héndilla vidiyo ókkol dehá giyé, ar héndilla maitto aiccé de híinor vidiyo mariyó, ziín niki maitto aiccé ítararé dóriyóre baijja baijjaiyóre APBn fulicoré gosái diyé, APBn fulice híinoré garí goríyoré loi zargói. Ar ziyán niki kem 4 asé, híyanor mazé endilla lagatar ódode Ruáingga ókkolore dóri loi zaibolla kucíc ókkol gorér. Ziyán niki kem 4 F bolok ziyán niki asé, híinor mazé háñzinna 7 bazi, ziín niki ARSO udda APBn fulic asé, ítara open fire gorónor zoriya dui zon foijjonto endilla mori giyé goi, ar beca beci endilla zohóm ókkol óiye buli hoiyóre hoiyé. Ar héndilla 22 taríkor uzu só, 22 taríkor mabela ziyán niki kem 4 asé, híyanor mazé ziín niki ARSO ókkol asé, ítara héndilla guli loiyóre beca beci fire gorónor zoriya só zon foijjonto Ruáingga zohóm óiye, héçe bútore uggúa maiyafua, sairgúa gurafua, ar uggúa bura maiyafua de yíanor yó hóbor faa giyé. Ar hítara endilla sai sitiyóre hámela gorí faijjé de, ziín APBn fulic asé, ítara taráre sáñti donor zoriya buli hoiyóre Ruáingga ókkolor torfóttun hoór. Ar ódode kem 4 ziín niki asé, híyanor mazé ódode raitta 10 bazi uggúa vidiyo aiccé, zibár mazé uggúa ARSOr membor zibá niki endilla APBn fulic asé de ítara gun point ore endilla fulice Garir bútore golar goi, ar sairó dhagottún ziín niki Ruáingga ókkol asé, ítara endilla gír dóri táikke, ar ítararé gosái diyé, ar ziín niki Ruáinggar femili ókkol asé, ítara endilla beca beci algói zargói. Ziín niki Dhaka Tribunor mazé asé, ede intarviu diyé de endilla mutabek, tinnúa Ruáinggare intarviu diyé, zibá niki Saifur Rahim asé, íbar torfóttun boyan goijjé de, íbar fuain ziín niki asé, ítararé ARSA zodda, ar ítarar ziín niki alaiyans membar ókkol asé, hítara Mog bagire ar militarire héndilla bisiyóre, koumor loiyóre, héndilla bemani ókkol gorér buli hoiyóre hoiyé. Aró zodi 23 tarík Me mazé ziyán niki kemp 2 asé, híinor mazé ódode fulicor torfóttun ziín niki daháit ókkol ARSA asé, hítararé maiyafuainde beçiainde baijja baijja dóriyóre gosái dede endilla yó dahá giyé. 24 tarík Me, ziyán niki kemp 13 asé, híanor mazé ziín niki ARSA membar ókkol asé, hítara endilla kemp cóo óiye, tarar uldati adde yíanolla buliyóre 13 nombor kemp ziyán asé, yíanoré furai de félaiye. Kemp 13 híanottún furai donor zoriya beca beci Ruáinggar janor ódde hótora accíl. Ziín siyolor gira asé, híin tarar jan zaibar endilla wojá boni gilgói, kintu Ruáingga ókkole ki siyolor gira báñgiyóre honó dhiyal nizor jan basaiyóre yíanttún niyoli giyé goi. Ar endilla hálotor mazé ziín niki ARSA membar ókkol asé, hítara WhatsApp or mazé guzori guzori hoódde, añára Ruáingga koum loiyóre tíaiyí de, añára bos bana uggúa sóloi mariyóre, ek botol tel loiyóre gura kemp furai di faijjí de dikkó né, en hoiyóre yó fura Ruáinggare dómki ókkol diyé de, héndilla odiyo kilif ó dahá giyé. Ar endilla ziín niki furai ókkol der híinor mazé APBn fulice endilla ekzon dóijje de yíanoré yó dahá giyé, ar dóille yó ítaré ziyólot diyé né no diyé yían toó hoói no fari buli hoiyóre hoódde yíanoré dahá zar. Ar ziín niki Ruáingga ókkol asé, hítararé sáf goríbolla, hítarar fuain dóribolla buliyóre ARSA membar ókkol héndilla maiyafuaindór hóorodda findiyóre héndilla vidiyo ókkol ar foto ókkol dahá za. Yáni uggúa morotfua aiyé maiyafuaindór hóor findón dhoóñr córmor hotá, ítara hé córom híinodda félai di thiyalla buliyóre koumoré zulúm goríbolla maiyafuaindór fucák findi, hás gorí bútore bodolidda findiyóre héndilla goríyóre gurafira gorédde. Híinoré yó Ruáinggar pablik ókkole dóriyóre rivil gorí félai de, yíanoré yó dahá giyé. Yáni taráre de zulúm ín goijjé ARSA ye híinor hélaf mozbutir sáte tíaiyé. Ar héndilla tíyonor mazé Bangladecór hókumotor zimmadar ókkole kiyólla pablikor uzu tíai no faredde? Kiyólla itaráre saái sitiyóre zulúm goríbolla ejazot der? Ar Bormár mazé bisile Bangladecór fulicor torfóttun ki faida óibo de? Inor babote yó Saifur Rohimor torfóttun íbar websaitor mazé sual ókkol goijjé de yíanoré yó dahá za. Añára Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar montú saite mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báir hañsé fúañs saite mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.